Komutanım benim acil Olcay ve Agah'la konuşmam lazım. İstihbaratta konuşurum. Ama bana bir söz vermen lazım. Sadece soru soracaksın. Sakin kalacaksın. Merak etmeyin. Sadece neden yaptıklarını öğreneceğim, bu kadar. Tamam. İstihbaratta konuşurum. Sen şimdi çık. Gerekli izinleri alacağım. Sağ olun. Bahar, benim çıkmam lazım, kusura bakma. Tamam, dikkat et kendine. Erdem abi, Yavuz çok acı çekiyor. Bir delilik yapmaz değil mi? Yapacağına inansaydım izin vermezdim. Sen niçin gelmiştin? Kampta bir problem yok değil mi? Yok. Yok, birkaç yazışma vardı. Onu rica edecektim senden. Valiyle de konuştum, sana gelmemi söyledi. Daha hızlı çözüme ulaşsın diye. Tabii, tabii. Elimizden geleni yaparız. Ne gerekirse. Sen şimdi odama geç, ben hemen birini gönderiyorum. Sana yardımcı olsun. Tamam. Sağ ol Erdem abi. O insanların sağlığı da güvenliği de bizden soruluyor. Görevimiz. Yavuz'u yalnız bırakmasa mıydık acaba? Hadi kızım, hazır değil misin hala? Servisin gelecek. Anne, boya kalemlerimi bulamıyorum. Tamam, onları da koymayı ver. Hadi giy montunu. Ya öğretmenim kızarsa? Kızmaz, ben konuşurum onunla. Baban nerede? Banyoda en son. Ben bakarım. Ay, sabah sabah yordu beni. Sen erken mi geleceksin bugün? Neden? Aşk olsun. Doktora gideceğiz ya. Anne! Efendim kızım? Eğer sesini çıkartan olursa kurşunu yer kafasına. Mekana geldim komutanım. Tamam. İçeriye dair bütün bilgiye sahip miyiz? Gattar diye bir şerefsiz var burada. İpsiz sapsız adamları dövüştürüp milleti eğlendiriyor. Efruz da teslimatı dövüş sırasında yapacak. Bütün dikkatler dövüşteyken yani. Aynen öyle komutanım. Bizim de içeride olmamız lazım. Listeyi kimin aldığını görebilmek için. İçeri girebilecek miyiz? Bir planım var komutanım. Tamam. İçeri nasıl girecekmişiz komutanım? Bir planı varmış. Bol aksiyonlu olur inşallah. Amin. Alo Çolak. Söyle. Söylediğin adamın evindeyiz. Hepsi elimizde. Yola geldi yani. Gelecek. Güzel. O zaman hazırlıklarımızı yapalım. Amacımıza bu kadar yaklaşmışken Agah'ın konuşup da her şeyi berbat etmesini istemeyiz. Öyle değil mi? Ya planın tutmazsa? Başka plan yaparız. Planlar yapılmak ve bozulmak içindir.
Gerekirse Ankara'ya ulaşmaması için Karabayır'ı yakar yıkar bu işi çözeriz. Aferin Çolak. Bu gayretlerin sadece benim değil, hepimiz tarafından takdir ediliyor. Karşılıksız kalmayacağını da bil. Korkma kızım, korkma babacığım. Kadınla çocuğu deri odaya götürün. Bırakın onları, dokunmayın. Sakin ol. Yoksa gebertirim ikisini de. Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz bizden? Kim olduğumuz belli. Senden bir şey isteyeceğiz. Eğer yapmam dersen karınla kızına veda edeceğini bilmiş ol. Gaddar'ı görmeye geldim. Sen kimsin? Ona reddedemeyeceği bir teklif sunacağım. Biri varmış. Sana teklifi varmış. Selam Gaddar. Kimsin sen? Necisin? Ne teklifiymiş bu? Cazip bir teklif. Söyle de ona biz karar verelim. Elimde çok iyi dövüşçüler var. Hepsi senin kalemin. Kaya gibi sert. Dışarıdan dövüşçüler almıyoruz. Sadece kendi eğittiğimiz adamlar. Taş gibi hepsi. Dışarıdan gelenler paspas oluyor bir yumrukta. Gaddar, ben senin namını biliyorum. Nasıl dövüşçüler aradığını da biliyorum. Bendeki adamlar tam senin kalemin. Hepsi kaya gibi. Yok. Gözüm tutmadı seni. İstemem. Peki, sen bilirsin. Türkiye'den yeni gelmişlerdi. Aslan gibi çocuklardı hepsi. Dur hele. Türk mü bu adamlar? Sapına kadar. Türklerin dayanıklı oldukları söylenir hep. Bugün bir tanesini getir. Bir bakalım. Eyvallah. Doktor bey, yardım edin. Hastayı kaybediyoruz. Geliyorum hemen. Ne oldu? Solunumu zayıfladı. Bilinci gidip geliyor. Her şey iyi gidiyordu. Ne oldu böyle birden? Bilmiyorum, anlamadım. Doktor bey, bir hastamız daha fenalaştı. Bu hiç hayra alamet değil. İlgiden geliyorum. Efendim doktor bey. Bahar Hanım,
Bütün hastalar tek tek fenalaşıyor. Durum sandığımızdan daha ciddi. Nasıl yani? Solunumları zayıflıyor. Bilinçleri sürekli gidip geliyor. Hepsinde aynı belirtiler var. Böyle giderse hepsini kaybedeceğiz. Ne diyorsunuz siz? Tamam. Ben hemen geliyorum. Pardon. Biraz acele edebilir miyiz? Sağ olun komutanım, şimdi geldim. Sorguya getirdiklerinde yanında istihbarattan birisi olacak. Sakinliğini koru. Unutma, o bir maşa. Bize daha derinlerdeki isimler gerekli. Onu da inşallah Agah'tan öğreneceğiz. İnşallah. Operasyon nasıl gidiyor? Bir sıkıntı yok değil mi? İyi. İyi gidiyor. Bir sıkıntı yok. Sen burayı merak etme. Çıktığında da bizi haberdar et. Emredersiniz komutanım. Tamam, sorun değil. Efendim? Senden haber bekliyorum. Bir hata yapmadın diye umut ediyorum. Hangi odada olduğunu bulmaya çalışıyorum. Eğer bir kişiye bile söyleyecek olursan karın ve kızını gebertirim bilmiş ol. Tamam ne olur bir şey yapmayın. Bakın ne istiyorsanız yapacağım. Güzel. Ne yapıyorsun burada? Müdürüm hatlarda problem var dedi. Onlara bakmamı istedi, ona bakıyorum. İyi tamam. İşini bitirince şu benim bilgisayara da bir bak. Kapanıp duruyor, kıracağım en sonunda. Tamam hallederim. Tamam, kolay gelsin. Nerede kaldı bu ya? Abi, başına bir şey gelmiş olmasın? Oğlum adamın işi bu. Ne gelecek başına? Boşuna karabatak demedik. Heh, geldi işte. Hallettin mi içeri? Nedir planımız? Hallettim komutanım. Plan basit. Biriniz benimle beraber içeriye gireceksiniz. Diğerleri dışarıda bekleyecek. Listeyi alacak adamı takip edip fotoğraflarını çekeceğim. Ondan sonra size göndereceğim. Siz de adam dışarıya çıktığında adamı indirip listeyi alacaksınız. Güzel. Seninle içeri gelen adam ne yapacak? Benimle beraber içeriye giren adam dövüşecek. Oğlum, plan bu mu? Komutanım yapacak başka bir şey yok. Dışarıdan kimseyi almıyorlar içeri. Birimiz dövüşecek yani. Evet komutanım, siz de müsaade ederseniz. Ben yaparım komutanım. Ben yaparım. Ben de komutanım. Yeter ki şu liste kimsenin eline geçmesin.
Beyler bitti mi? Ne bitti mi? Muhabbetiniz diyorum. Bittiyse biz girelim Karabatak'la. Geç oluyor da. Allah Allah, sen niye dövüşüyorsun komutanım? Oğlum ben ilk yardım yapayım diyor muyum sen varken? Keskin nişancılık yapıyor muyum? Çekil lan şu bombayı da ben imha edeyim diyor muyum? Herkesin kendi alanında bir şekli var aga. Bize de boşuna Keşanlı demediler. Bu tarz atraksiyonlar benim işim. Yani böyle diyorum da siz de tabii izin verirseniz. Dikkat et bir delilik yapmasın içeride. Tamam komutanım. Allah be. Hadi gidip biraz ter atalım. Hadi deli gel. Hadi gidelim. Ya bir dakika ya. Oğlum herkes tamam da sana ne oluyor? Dövüş mövüş. Niye abi? Biz adam değil miyiz? Lan öyle değil oğlum. Sen baby face bir adamsın. İçeride faşanı bozarlarsa Scarface olma diye diyorum yani. Hadi eyvallah. Bu şerefsizlerin kendi adamı değil mi bunlar? Aynen. Güzel. Elimden kaçamazlar burada. Bu mu adam? Aynen öyle. Tek bir şeye benzetemedim ama. Sen bir de onu ringde gör. Bütün adamlarının kemiklerini kıracak. Yazdır adını o zaman. Hemen çıksın diğer tur. Ulan var ya zaten fena gaza geldiydim. Şimdi ben var ya izle bak. Sakin ol şampiyon. Görevdeyiz. Kafes bir. Tipsiz içeride. Elinde bir çanta var. Kafes dinlemedi. Sakın gözünü ayırma. Ne zaman bitecek bu sorgulama? Bir şey öğrenemeyeceğinizi anlamadınız değil mi? Anlaşılan sana burada hak ettiğinden daha iyi davranılmış. Aksi olsa ne fark ederdi? Lafı uzatmayacağım. İyi olur. Çok sıkıldım burada ben. Ne soracaksanız sorun, sonra da gönderin beni Ankara'ya. Akraban mı? Annem.
Tesadüfün böylesi. İlk defa oluyor biliyor musun? Bu anne olayı yani. Emri kim verdi? Geçmiş zaman. Hatırlamıyorum. O kadar çok insan öldürdüm ki. Emri kim verdi? Kimin içindi? Kim kimdi? Unuttum. Gitti. Hatırlayacaksın. Annemin ölüm emrini kim verdi? Ben emri kimin verdiğiyle ilgilenmem. Hesabıma yatan parayla ilgilenirim. Masum olan o. Masum da o. Nasıl kıydın lan ona? Benim öldürdüğüm insanların çoğu masum be komutan. Bu hikayenin kötü adamı benim. Ben bunu baştan kabullendim. Ben de kötü adamları cehenneme gönderen adamım. Emin misin? Agah'da sordun mu bu soruları? Duyduğuma göre onu da almışsınız. O sana annenle ilgili daha detaylı bilgi verebilir bak.
Kural var mı? Var. Tek kural, kural olmaması. Benim işime gelir. Başlayın. Nedir durum? Tipsiz bekliyor. Dövüş ne alemde abi? Bir şey yok değil mi? Çerez bunlar bize. Hayırlı işler. Ne oldu? Bıçak çekti. Ne diyorsun abi? Abi nasıl ya? Vay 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 vay. Kural yok ama kahpelik var ha? Gel. Gel lan gel. Tamam, sorun yok. Benim adım Keşanlı. Konuşmaz demiştim. Biz de ağzından tek kelime alamadık. Agah'ın ismini boşuna vermedi. Agah da bu adamın fotoğrafını boşuna vermedi. Annemi öldürdüğünü biliyordu. Agah'la konuşacak mısın? Müsaade var mı? Tabii ki. Şimdi yardımcı olmayacağız da ne zaman olacağız? Ama daha sakin olmalısın. Yok yok, o bir anlık bir şeydi, geçti. Normal. Ben de annemin katiliyle aynı odada kalsam kim bilir ne yapardım. Ama biliyorsun, biz de bu şerefsizlerden sorumluyuz. Ne yazık ki.
Doktor bey, ne oluyor? Biz de anlamadık. Hepsinin durumu kötüleşti. Birinin kalbi durdu, entübe ettik, kalp masajı yaptık, geri döndü. Ama yine de durumu kritik. Allah'ım delireceğim ya. Tedavi etmeye başlamıştık, her şey yolundaydı. Tamam, tamam devam edelim. Biri geldi yanına. Adamımız olabilir. Bekleyelim bakalım. Keşanlı nasıl? Keşanlı gibi. Aslanım benim. Bana bak oğlum. Adamımız geldi. Teslimat gerçekleşene kadar renkte kalman lazım. Emin olmamız lazım. Bir final mi kaldı şimdi? Aynen öyle. Su ver su. Keşanlı. Finali de halletmen lazım, tamam mı? Hadi oğlum göreyim seni. Hallederiz aga. Finalde kim var? Final işi biraz sıkıntılı. Ya ne olacak oğlum? Görmüyor musun? Koyar mı lan bize? Ne diyor lan bunlar? Tek yumruk diyorlar. O ne demek? Ne bileyim ben ne demek. Artık ikinciyi vurmuyorsa gerek kalmıyor demek ki. Bu ne lan? Helal olsun. Bahsettiğin kadar varmış arkadaşın. Hadi bakalım. Sağ çıkarsa bir daha getirirsin bunu. Sağ çıkarsa? Ha, söylemedim mi? Final turu biri ölünce biter. Ne ölümü? Ne oluyor? Allah kahretsin. Teslimat ne durumda? Aynen. Adam hala yerinde duruyor. Keşanlı. Ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Gerekirse öleceğiz. Ama görevimizi tamamlamadan buradan çıkmayacağız. Kardeşim benim. Abim benim be. Allah yardımcın olsun. Haydi başlayın.
Tamam. Burası bizde. Siz de bir şekilde çıkın oradan. Tamam. Maç bitti. Dur daha bitmedi maç. Ne oldu? Resmi ediyorsun. Korkak Türk. Biz korku nedir bilmeyiz aslanım. O bizim gelimizde yok. Duydun mu lan beni? Al bu da Türk kafası. Bak bu da Osmanlı tokadı. Dur daha ölü çıkmadı buradan. Öldü. Bak git nabzını kontrol et. Git. Hey! Dur! Bırak! İn aşağı. İn aşağı. İn. At silahını. At. Çanta. Hadi beyler. Hadi. Devam et. Hadi. Tamamdır. Liste bizde beyler. Şükür. Ama Keşanlı'yı görmeniz lazım var ya. Bütün adamları darmaduman etti. Bir ona vuruyor, bir buna vuruyor. Hepsini Allah şahit. Hele o sonuncu herif ayı gibi olan. Neydi lan öyle bölüm sonu canavarı gibi? Aga hiç sorma ya. Yarma o yarma. Bak o var ya kesin insan yiyordur aga. Abi çok korktum valla. Bir an sakata geliyorsun sen. Gel bir sarılayım lan sana. Pek bir sever abisini de. Komutanım, görevi başarıyla tamamladık. Liste sizde mi? Bizde komutanım. Tebrikler Hafız. Eline sağlık. Harekat merkezinde sizi bekliyor. Listeyi bir an evvel yetkililere ulaştırmamız lazım. Emredersiniz komutanım. Ne oluyor? Önemli bir şey değil. Arada oluyor. Birazdan jeneratör devreye girer. Çolak'ın selamı var. Aga şimdi o para dolu çantayı bu liste için verdiler öyle mi? Aynen öyle. Nasıl bir iştir bu ya? Öyle bir coğrafyada kimse kimsenin gözünün yaşına bakmaz. En ufak bir hatada çuvallarsın. Allah korusun. Neredeyiz? Kurza yolunun doğusundayız. Buluşma noktasına az kaldı. Liste ellerinde. Kurza yolunun doğusundan sınıra doğru ilerliyorlar.
Ne oldu lan, yenge mi aramış? Sürekli arıyor abi be. Güvenlik işlerimiz. Seviyor oğlum kız seni. Normal. Diyene bak. Şşş. Boynundaki kolyeyi görmedik sanma avcı. Operasyonda bile çıkarmamışsın ya. Ne kolyesi? Oğlum sen ne patavatsız bir adamsın ya. Bak işte. Seviyor lan adam işte. Takacak tabii. Yabancı yok burada avcı. Şşş. Ajan majan ama seviyorsun değil mi lan yengeyi? Seviyorum ben. Hem de çok. Helal be. Ben de seni seviyorum. Kusura bakma. Bak, sakin ol. Yanlış yapıyorsun canım benim. Yapmazsam bütün ailemi öldürecekler. Efendim Eylem? Fethi, hemen geri dönün. Yola tuzak kurdular. Ne diyorsun Eylem? Ne tuzağı? Ya hemen geri dönün dedim. Fazla zaman yok. Aracı durdur. Dur. Niye? Sağa çek. Ne oldu? Bilmiyorum. Eylem ne oluyor? Listenin sizde olduğunu biliyorlar. Kim? Nereden biliyor? Ben söyledim. Sen mi söyledin? İyi de nasıl? Allah kahretsin. Amirim, elektrik kesintisi bütün güvenlik kameralarını devre dışı bırakmış. Ne içeriden ne de dışarıdan görüntü alabiliyor. Hadi ya. Tekniğe haber verdiniz mi? Ulaşamıyoruz ki.